William sa chairman Rajan Intia hin pen diring arat atumaphan school hema chatai la pen tuwar hai hui kaselampi non birtang ton pen narjupan sena Kohora Romong William sa chairman Rajan Intia hin pen diring arat atumaphan school hem achatai la pen tuwar hai hui kaselampi Kedam tangaru ni phaing koyarni Duarbaguri constituency angka diring polling station ke parlo diring lektherong atowar la pen lokacharya hem ahong chatai ke paklamasai kohora romongwe lem sa chairman Rajan Intia hin pen mate aning ki me pen rap pajirpon lason si diring lektherong arat mate yuda tumpen herangkia tumlong nangke thandu na tengke kohora romongwe lem sa chairman Rajan Intia aning ki me pen nilitum diring arat aphan kanghon thei parpik penajok nilitum diring lektherong along lokacharya hem ahong chatai kapaklam lapen towar kahinu hei hui sitame nangke selam pike nilitum diring lektherong arat lapen nilitum youth hoi pen sitame alang ni kohora romong William sa chairman Rajan Intia phan kachoro pajero Surulo apang si perangke bitung tom sipaduk sepelak pan pini ladak nang ke humri pot pini ladak nang hang nang kok the bangke lah lo ini tum duar baguri keparlu ladak dering polling station keparlu ladak skur hemarai malo alang di Rajan Inti lem from William chairman ake hai alang running ki mi mande akhia dat alang di chinghon hepin ban ladak ni tumhana kera pan naira pot alang di fan churu ren ya apani tunga do vitame alang di fan churu lo pini alang li aning ki mi pen ladak ni tum diring lek thelong playground alang li aning ki mi pen JCB hong ban ban pini ani si alang li akhia dat chipan hok pen chinghon hepin pen ni tum rata phana kang hon pen apar alang fan churu lo tapen anju se prang alang li kitlem ke dam ni tum anju si chipaduk dum po pesi alang li fan churu parpik lo Tante la ladak la bang so phir alang le khet dar penang pi ki ladak ko perong se puri ni ho ladak ke diring lek therong lo netum la polling station nang ke diring mal lo tapen duar buguri constituency News Desk Report Public TV Karbenglo